Bonjour mes amis. Voilà un joli petit livre, Maxime et les oiseaux. Maxime et les oiseaux, histoire par Annette Smith, illustration par Richard Hoyt. Et voilà les oiseaux et ils mangent des grains dans leur mangeoire. Oh, c'est un peu difficile. OK. Maman et grand-papa vont dehors. Regarde la neige, dit Maxime. Elle est partout dans le jardin. C'est l'hiver maintenant, Maxime, dit grand-papa. Il fera froid pendant bien des semaines. Voilà. Les petits oiseaux ont l'air d'avoir froid, dit Maxime. Ils ont l'air d'avoir faim aussi, dit grand-papa. Donnons-leur du pain et des noix. Tenez, petit oiseau, dit Maxime. Le gros chat d'à côté saute sur la clôture. Regarde le chat d'à côté, the cat from next door. Le chat d'à côté, il est sur la clôture. Oh non, dit Maxime. Les petits oiseaux s'envolent. Ils ne pourront pas revenir pour chercher du pain maintenant. Et l'un, trois gros chats. So, regarde, les oiseaux s'envolent parce qu'ils ont peur du chat. Le lendemain, Maxime sort et apporte du pain aux oiseaux affamés. Mais le gros chat est encore là. Maxime, dit grand-papa, nous allons faire une mangeoire pour les oiseaux. Veux-tu m'aider? Maxime aide grand-papa à faire le mangeoire pour les oiseaux. Voilà, il travaille fort pour faire le mangeoire. Voici un bon endroit pour le mangeoire, dit grand-papa. Ici, le chat ne pourra pas attraper les oiseaux. Le gros chat s'assoit sur la clôture. Il regarde les oiseaux. Regarde, grand-papa met le mangeoire en haut. Et le chat regarde. Les oiseaux vont dans la mangeoire pour manger le pain et les noix. Ils sont en sécurité maintenant, dit Maxime.